Gut, dass der Fasching endlich vorbei ist. Ist der Fasching schon vorbei? Is euch heit aa so scheiße gange in der Arbeit? War ich heit in der Arbeit? Oh, mei Schädel. Ich hab mich überhaupt net konzentrieren kenne. Grad, dass mir mei Name noch eingefallen is. Wie heiß ich eigentlich? Ich sauf nie wieder was. Ich aa net. Und wie geht's denn, wo ist Jetzt halt's mei. Mei, oh mei, es rehren beide, und des is ja net zum Anhören. Jetzt derfts eure Kopfwehtabletten weg, die machen eh grad en schlechten Magen. Des Einzige, was da hilft, is e anständige Reparaturhalbe. Und die geht aufs Haus. Meinst? Ja, 100 pro. Ja, dann. Hab ich schon was bestellt? Sei stark und trink. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.